Ыркун пултӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗвел. Пирӗн патра хӑнара паян паллӑ скульптор, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Владислав Зотиков. Сывлӑх сунатӑп, Владислав Алексеевич. Тавах сире те, телекураҫӑсене те пысӑк салам сире килсе ларнӑшӑн ҫак передачӑна пӑхма. Паян ҫак каласшӑн ҫак япала парне илсе килнӗ кунта. Апла пулсан ыйтӑвӗ те пур ҫапла вӗт? Ыйтӑвӗ. Паллаштар-ха Пирӗн скульпторсен хушшинче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем пур академире. Кам вӑл? Пӗрремӗш ятарлӑ пӗлӳ илекен скульптор. Чӑваш. Чӑваш. Хӑйне евӗрлӗ ыйту парни те хӑйне евӗрлӗ. Кам пирӗн пата чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитеет, алӑ ҫиччӗ ҫирӗм тӑххӑр улттӑ телефон номерӗпе, ҫавӑ вара сӗтел ҫинче тӑракан парнене тивӗҫет. Мӗн ятлӑ? Сӑпайлӑ хӗр ят. Сӑпайлӑ хӗр. Сӑпайлӑ хӗр ятлӑ кӳлепене кӳлепе тивӗҫет ҫӗнтерекен. Ҫавӑнпа та шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ яланхиллех эсир хӑвӑр та пирӗн паянхи хӑнана ыйтусем пама пултаратӑр. Владимир Нагорнов тесен, сӑмахран, анне палӑкӗ тетпӗр. Анатолий Розов тесен, Ҫӗрпӳ варринче ҫул юпленнӗ ҫӗрте вырнаҫнӑ стелла. Ҫапла вӗт? Федор Мадуров тесен, сӑмахран, Мускав ҫулӗ композици. Владислав Зотиков тесен, мӗнле пӗлмелле-ши, ӑҫта лараҫҫӗ-ши унӑн ӗҫӗсем пирӗн хулара е республикӑра? Хулара ҫав ҫамрӑк студентсен чарӑнӑвӗнче Амазони паркӗ пур унта. Ҫанта пӗр пысӑк памятник ларать. Вӑл пӗтӗм тӗнчери халӑхсен пӗрлешӗвӗ не хатланӑ. Астӑватпӑр, пӗлетпӗр. Ӑна пӗлетӗр пуль. Амазони парка кӗрсе кайиччен. Кӗрсе каяс. Студентсен хули чарӑну патӗнчен. Ӑнланмалла тата. Тата Иван Яковлевич палӑкӗ пур. Унтан Ҫӗн Шупашкарта амӑшӗпе ачи ятарлӑ ҫын пек палӑк пур. Тата Ӑҫта вырнаҫнӑ вӗсем? Тӳрех пӗлсе юлас. Вӗсем ача-пӑча больница умӗнче вырнаҫнӑ. Иван, Иван Яковлевич проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тата тӗрлӗ районсенче вырнаҫнӑ хӑш-пӗр ӗҫсем. Слакпуҫӗнче эпир Нагорновпа пӗрле тунӑ Иван ҫав поэта халалланӑ. Константин Иванова. Константин Иванова халалланӑ палӑк ларать. Унтан Кадикинпа пӗрле ӗҫ туни. Унтан тата ман пурнӑҫра ытти ҫынсемпе, ҫав ушкӑнсемпе ытларах ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ҫавӑнта Мускавра Таратынов Михаил Васильевич скульпторпа, унтан Ксенофонтов Юрий Ивановичпа, унтан тата ытти тӗрлӗ-тӗрлӗ скульпторсемпе. Ман Питер, Питерта та ларать пӗрле ушкӑнра тунӑ, Мускавра ларать. Унтан тӗрлӗ-тӗрлӗ Чулхулара та ларать ҫавӑн пек пӗрле ӗҫлени. Питӗ аван. Хӑвӑн кӑмӑлу пулнӑ пулсан, паянхи кун, сӑмахран, 65 тултартӑн эсӗ, ҫав ятпа та пулин хамӑр хулара е республика талккӑшӗнче мӗнле композицисем е палӑксем унта хӑвӑнне лартма сӗннӗ пулӑттӑн? Шухӑшсем нумай. Чӑнах та, лартас тени вӑл питӗ кӑмӑллӑ япала вӑл. Кӑмӑлна пӗлес килет-ха. Ҫавна каласшӑн. Пирӗн ҫав ун пирки пӗр нумай пулмасть калаҫрӑмӑр хамӑр юлташсемпе. Чӑваш сӑнне кӗртесси кирлӗ хулара. Чӑваша халалланӑ палӑксем тата паллӑ вырӑнсем йӗркелемелле. Пирӗн шутпа ун пек япала сахал пирӗн. Енчен те урӑх хуласенче ҫавӑн пек витӗмлӗ скульптура эрешленӗ вырӑнсем пур. А пирӗн Шупашкарта сахалрах вӑл. Скульпторсем пур пирӗн. Скульпторсем пур. Вот ҫавна каласшӑн, вот амӑшӗ пур, чӑваш амӑшӗ. Урӑх ҫавӑн пек витӗмлӗ ӗҫсем ҫукрах та. Петӗр Пупин скульптор сӑмахран паян тесен паян мӗн чухлӗ сӗнӳ панӑ пулнӑ пулӗччӗ ҫапла? Чӑнах та питӗ пирӗн хальхи вӑхӑтра нумайӑшӗ кайса пӗтрӗҫ ӗнтӗ. Анчах та юлашкисем юлнӑ-ха. Ҫавна ҫак ӗмӗте витӗме пурнӑҫлама пур ҫавӑн пек скульпторсем. Петӗр Пупин, Нагорнов, тата Федя Мадуров, тата ыттисем те. Усӑ курса юлас пулать. Пур чухне. Кайса пӗтиччен. Ҫапла вӗт. Ну, эпир килессе те ҫамрӑк ӑрӑва та шанатпӑр паллах. Анчах паянхисене те ӗҫлеттермелле. Вӗсем, сӑмахран, Владислав Зотиков темшӗн вӑл Питре те куҫса кайман, Мускава та куҫса кайман. Чӑваш Республикинчех чӑваш ӗҫӗ туса пурӑнасшӑн. Мӗншӗн? Чӑнах та, мӗнле вӑл, хамӑр пурӑнакан вырӑна илемлетмелле асӑмлӑ вырӑнсем асӑнмалли пирӗн хыҫҫӑн юлакансене пултӑр тетпӗр. Ҫавӑнпа кунтах ӗҫлес вӗт. Тата ҫавӑн пек япала пур. Кашни хӑйӗн халӑхне юратмалла. Тем тесен те эпир хамӑр халӑха тивӗҫлӗ пулмалла. Мускавра пурӑнсан юратма ҫук-им чӑваш халӑхне? Юратма пулать те, анчах та кунта эс кашни кун ҫынсемпе тӗл пулан, ҫав наука ҫыннисемпе, культура ҫыннисемпе тата ҫавӑн пек витӗмлӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Тен, Мускавра пурӑнсассӑн эс ытларах ӗҫлейӗн тӑван халӑхшӑн. Унта, тен, майӗсем, меслечӗсем, мелӗсем ытларах. Тӳленинче кӑна мар, сӑмахран, материал енчен те. Халь, халь, халь ун пек калаймастӑн. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче ҫавна питӗ ятарлӑ пӑхатчӗҫ. Художниксене уҫса паратчӗҫ ҫул. Халь вара ытларах укҫа ҫине пӑхаҫ. Кашнишӗ хӑй мӗнле вӑй ҫитерет, ҫам пек пурӑнать хӑй пӗлнӗ пек. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлесе пӑхар-ха вӗсене, юрать-и? Юрӗ. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Аха, эпир сире журналистика мӗнне питӗ хисеплетпӗр, питӗ кӑмӑлтан савӑнатпӑр эсир пурришӗн. Эпир, эпир давно шухӑшланӑ хамӑр ҫурт умне чӑваш хӗрарӑмне йывӑҫран касса тӑвасшӑн. Такама та шыраса мӗн тур шырарӑмӑр, тупаймастпӑр, хамӑртан пирӗн пулмасть. Никак майлаштараймастпӑр ҫавна теп. Хамӑр ҫурт умне ҫана тӑвасшӑнччӗ. Эсир Шупашкарта пурӑнатӑр-и? Шупашкарта 324 стрелковая дивизия, дом 23. Питӗ лайӑх сӗнӳ, Владислав. Тен, телефон номерне парса хӑварӗ те ҫырса юлӗҫ унта телефон патне ларакансем. Кайран ҫыхӑнӑпӑр. Тен, ҫапла? Ҫапла тӑвӑпӑр. Савӑнаттӑмӑрччӗ. Тавтапуҫах. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Тавтапуҫах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сиртен хурав та кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ яланхилле пирӗн калаҫӑва уҫӑ эфирта ларнӑ май эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Телефон номерӗ экран ҫинчех кӑларӑм вӗҫленичченех. Тен, 15 ҫул каялла ӳкернӗ, санӑн куравунта ӳкернӗ сюжета кӑтартса илес мар-ши ҫак самантра телекуравҫӑсене тесе шутласа ларап-ха эпӗ. Тен, ху та аса илсе ларӑн. Мӗнле ирттернӗ эсӗ хӑвӑн 50 ҫулхи юбилейне? Камсемпе, мӗнлерех ӗҫсемпе кӗтсе илнӗ эс ӑна? Пӗрле пӑхар-ха. Сирӗн кӑмӑл. Владиславӑн диплом ӗҫӗ кӗреш кӑна упа кӗлетки пулнӑ пулсан, юлашки тапхӑрти хайлавӗсем хӳхӗм те чертен хӗрарӑм кӳлеписем. Чун илемӗпе пӳ-си селӗмлӗхӗ, пурнӑҫ пуҫласа яракан ама, анне сӑнарӗ тӗп вырӑн йышӑнать Зотиков пултарулӑхӗнче. Авалхи цивилизацисен ӳнер ӑстисене те канӑҫсӑрлантарнӑ тема паянхи кунчченех вӑрттӑнлӑх. Чӑваш маҫтӑрне, паллах, ытти ӗмӗрхи ыйтусем те шухӑшлаттараҫҫӗ. Ман ҫак пурнӑҫа пӗлес килет. Ҫӗр ҫине мӗн тума килнине, вот и тата ман ҫӗр ҫинче мӗн туса хӑвармаллине. Вот ҫавна пӗлес килет. Кашни ҫын ҫавӑн пек ҫӗнӗ шухӑшласан, ман шутпа, кашни ҫын хӑйӗн вырӑнне тупать ҫӗр ҫинче. Да, ахаль пулмасть. Ӗҫке-ҫикепе. Аташса кайса ҫав наркоманипе аташса аташма вара пӑрахать. Халӑхӑмӑр тӗнче курӑмне скульптурӑра хӑварасси. Акӑ Сурков институчӗ пӗтернӗ ӑстаҫӑн тӗп тӗллевӗ. Иртнӗлӗхпе паянхи кун курӑнман асамлӑ ҫипсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ те хӑйсем витӗр пуласлӑха кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пек хӑват пур чула чун кӗртме пултараканӑн. Вӑл нимле материалтан та хӑрамасть, ютшӑнмасть. Алла аван парӑнакан йывӑҫран пуҫласа гипс, бронза, ытти кӑткӑс хутӑш суйласа илет. 50 ҫул тултарнӑ ятпа курав йӗркеленӗ скульптора юлташӗсем чи ӑшӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Вӑл яланах пулӑшма хатӗр ҫынна. Кирек кама та. Ун калӑпӑр мӗн те пулсан кирлӗ пулсассӑн, ун пур-тӑк ӑна вӑл кӑларса парать. Давай ӗҫле, ӗҫле, усӑллӑ пултӑр тет. Тата скульпторӑн ӗҫӗ ведь вӑл чул касасси кӑна мар, мӗн таран там ҫырмалла хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Тӑмран кӑранна шӑратса йӗс ҫине куҫармалла. Вара кӑна вӑл ӗмӗртен ӗмӗре пыракан япала пулса юлать. Вӗсем вара нихҫан та ҫунса та каймаҫҫӗ, ҫӗрсе те каймаҫҫӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ скульпторӑн чи пысӑк ӗҫӗ, шайӗ темелле. Пӑхӑртан, чултан тунӑ япаласем ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн халӑх ҫинчен, пирӗн вӑл халӑхӑн художник пулни ҫинчен ҫитес ӗмӗрсенче тепӗр 100 ҫултан, 200 ҫултан, 500 ҫултан, 1000 ҫултан каласа кӑтартма пултараҫҫӗ. Вара пурте калаҫ, эх, пулнӑ чӑваш, мӗнле ун чаплӑ, талантлӑ мастерсем пулнӑ тесе калама пултараҫҫӗ. Мускав скульпторӗсем Раҫҫее тӗнче шайӗнче кӑтартмалла чухне яланах пирӗн Владислава чӗнсе илеҫҫӗ-мӗн. Тухса калаҫакансем пысӑк симпозиумсене хамӑр патра ирттерсен те тем пек лайӑх пулмалла терӗҫ. Эпир ӑна тивӗҫ. Залив хӗрринче скульптурӑсен паркӗ пулмалла текен шухӑш вара пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Сюжет пынӑ вӑхӑтра телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, эсир уҫӑ эфирта? Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Сывӑ сунатпӑр. Хуравне парасшӑн. Тархасшӑн. Юрий Ксенофонтов 39 ҫул кӑна вилнӗ, пурӑннӑ, конечно, ҫынни. Мускав институтне пӗтернӗ, пӗрремӗш скульптор. Тӗрӗсех, ҫапла вӗт, Владислав? Тӗрӗсех. Тӗрӗсех. Сире. Эппин, эппин Степанида ҫак хӳхӗм парнене сӑпайлӑ хӗр кӳлепине Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Паянах кӗрсе илеп. Чӑнах та ман Юрий Ивановича питӗ яланах асӑнап. Вӑл пире ҫавӑн пек скульптор ӗҫне, ҫав утӑмне тума пире вӑй пачӗ. Тӗслӗх панӑ, хавхалантарнӑ, вӗрентнӗ. Хавхалантарнӑ, вӗрентнӗ, чӑнах та. Эсир ун ҫумӗнче вӗренсе ӗлкӗрнӗ, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек. Хальхи он вӑл хистенипе он Владимир Нагорнов та, эпӗ те тата ыттисем те нумайӑшӗ-нумайӑшӗ Мускава вӗренме, ятарлӑ пӗлӳ илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫак сюжетра вӗҫӗнче ас илтӗн-и мӗн каласа хӑварнине? Залив ҫумӗнче скульптурӑсен паркӗ тӑвасси пирки тет. 15 ҫул каялла тӗвӗленнӗ шухӑш иккен вӑл. Анчах пурнӑҫланаймарӗ-ха. Мӗнле шухӑш вӑл сирӗн? Чӑнах та шухӑшӗ пирӗн вӑл манӑн анчах мар вӑл. Ун пирки пӗр ушкӑнпа Владимир Нагорнов, унтан Петр Пупин, Олег Ксенофонтов, эпӗ тата ыттисем те ҫавӑн пек пухӑнса калаҫнӑччӗ. Ҫавӑн пек симпозиум ирттерес, чӑваш сӑнарлӑ кӳлепесем туса ҫавӑн пек чӑнах та чӑвашлӑха кӑтартас тесе. Мӗншӗн тесен чӑваш Шупашкар вӑл чӑваш хули. Вӑл пӑртак чӑваш сӑнлӑ пулмалла. Сӑнӗ пулмалла. Ҫавна каласшӑн ӗнтӗ. Ну, Владимир Нагорнов сӑмах май каласассӑн грант ҫӗнсе илсе тӗнче шайӗнчи скульпторсене чӗнсе илсе ӗнтӗ кунта йыхравласа ӗҫлеттерчӗ ҫулталӑк каялла. Ҫапла вӗт? Вӑл пысӑк пысӑк ӗҫ ӗнтӗ. Анчах та эп сӗнесшӗн вот ҫав чӑвашлӑха вот пирӗн ҫӗклессине вот пӑрахмалла мар ӑна. Тӗнчери шайри скульпторсем пӗр витӗмлӗ, а хамӑрӑн тата пулмалла. Хамӑн витӗм. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, ыр кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Вот ман калас килет, эп Хусанкай урамӗнче пурӑнап. Вот Хусанкай урамӗнче ҫавӑнта Дружба народ Хусанкай урамӗнче Дружба народов пур дом ҫурчӗ. Халӑхсен ҫур халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ пур. Халӑхсен ҫурчӗ, да. Вот ҫавӑнта скульпторсем пӗр, как мӗнле калас, дружба народов ҫавӑнта скульпторсем лайӑх лартсан памятник пекки илемӗнче пулса хитре пулмалла вӗт ҫакӑнта. А то ҫынсем курмасть ним те вот дружба народов пӗр дом ларать ним те ҫук ун ҫинче. Вот ҫавна кӑмӑлласа лартсан мӗнле хитре пулмалла пирӗн Чӑвашра. Тавтапуҫах лайӑх сӗнӳшӗн. Владислав мӗн тет? Чӑнах та питӗ лайӑх сӗнӳ. Унта вырӑнӗ те пур, ҫав ҫурт умӗнче те лартма пулать, чӑнах та. Эпир унта чӑнах та куравсем шалта ирттеретпӗр, тӗрлӗ художниксенчен куравӗсене. Ҫанта тухса лартсан питӗ лайӑх аван пулмалла. Килӗшеп сирӗнпе. Эппин, ҫак сӑмах кирлӗ ҫынсен патне ҫитӗ-ха. Сӑмах вӑл, каласан-каласан сӑмах вӑл пурнӑҫланма пултарать. Пурнӑҫлантӑр теп. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Владислав, сӑмахран, пирӗн Праскевитти эмаль ҫине ӳкерсе хӑварать те чӑваш халӑхне. Вӑл ӗмӗр-ӗмӗр вилӗмсӗр пуласса ӗненетпӗр эпир. Ҫапла вӗт? Вӑл ҫак сюжетра та каларӗ. Эсӗ ху ӗҫӳсене мӗнле материалпа вилӗмсӗрлететӗн? Тӑм ӑшне ҫав чӗме вӗрсе кӗртсессӗн вӑл пӗр япала, вӑл, тен, ҫӗр ҫула. Гипс тепӗр материал, йывӑҫ, сӑмахран, йӑвашрах пуль, ҫемҫерех. Эс мӗнле материалпа ӗҫлеме кӑмӑллатӑн? Чӑнах та каласа хӑварасшӑн, пирӗн чӑваш витӗмӗ ҫав Праски Виттин питӗ курӑмлӑ. Вӑл ӗҫӗсенче. А скульптор ҫинчен каласан, пирӗн ҫавӑн пек бронзӑран, чултан касса кӑларма ӗмӗре вӑл чӑтма пултарать. Ҫавӑн пек шутлап. Бронзӑпа чултан касса кӑларсан вӑл ӗмӗре юлать. Бронзӑпа кунта пирӗн Чӑваш Енре ӗҫлеме май пур-и? Эпир хамӑр тӑватпӑр, шӑрататпӑр, чӑнах та пирӗн Шупашкарта халь пур майсем шӑратса лартмалла, лартмалли мелсем те пур. Апла Мускава кайса ҫӳреместӗн юлашки вӑхӑтра ку ӗҫпе, ку тӗллевпе? Кунта, кунта ӗҫлетпӗр, тӑватпӑр, шӑрататпӑр, хамӑр тӑватпӑр. Хамӑр тенӗрен камсем эсир? Пысӑк ушкӑн сирӗн? Кам-кам унта? Кала вӗт-ха пирӗн ушкӑн вӑл Петӗр Пупен, Юрий Ксенофонтов тата эпир вот виҫҫӗн ҫавӑн пек ҫак ӗҫе пуҫарса ятӑмӑр. Юрий Иванович халалӗпе Ксенофонтов. Нумай пулмасть санӑн ӳнер музейӗнче ҫапла вӗт курав уҫӑлчӗ, юбилей куравӗ. Халь те ӗҫлет пуль-ха вӑл? Халь ӑна тӑснӑ тепӗр уйӑха кӑрлачӑн вуннӑмӗшчен каҫа курма пултаратӑп. Чӗнеп сире, ну, чӑнах та унта хӑвӑр валли илем те курма пултаратӑр, чуна чуна ӑшӑтакан япала та курма пултаратӑр. Халь ӗнтӗ эпир 15 ҫул каяллахи курава пӑхса илтӗмӗр, ҫапла вӗт? Унтанпа унтанпа мӗн ҫӗнни турӑн? Мӗнле кӗтсе илтӗн 65 ҫула? Ҫак курава эпӗ ҫуррине анчах кӑтартрӑм. Ытларах эп хӗрарӑма халалланӑ ӗҫсене тӑратрӑм. Ыттисене кӑтартас темерӗм. Вӗсене тата ятарлӑ курав туса ҫав чӑваша халалланӑ ӗҫсене кӑтартас теп. Тата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Алло, татӑлса кайрӗ? Татӑлса кайрӗ пулас. Шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ, питӗ нумай сӗнӳ параҫҫӗ тесе пӗлтереҫҫӗ кунта мана. Телефон патӗнче ларакансем тӗрлӗ сӗнӳсемпе тухаҫҫӗ. Эппин, кайран вӑл ыйтусене пӗрле пӑхса тухӑпӑр-ха. Ҫапла вӗт? Мӗнле лайӑх паян эсӗ уҫӑ эфира килни. Маринапа ҫавӑн пек пӗрле канашласа вот ҫак эфир хыҫҫӑн май пулӗ те пулӗ. Вара сирӗн ушкӑнӑн тӗллевсем, ӗмӗчӗсем пурах-тӑр-ха? Тӗллевӗсем пур-ха. Тата пире хамӑр сӑр пуҫне хула пуҫлӑхӗсем, республика пуҫлӑхӗсем ӑнланасси те кирлӗ. Вӗсемсӗр эпир кунта ним те тӑваймастпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем хула хуҫисемсӗр ним те лартаймастӑн. Унта вырӑнӗ кирлӗ лартма, укҫи-тенки кирлӗ, ытти-хытти те кирлӗ унта. Тата халӑх кӑмӑласа кӑмӑлланни те кирлӗ. Унсӑр май ҫук халь. Ну, сӗнӳсем килеҫҫӗ-и халӑхран, сӑмахран? Районсенчен? Сӗнӳсем пур, яланах. Хуласем те пирӗн сахал мар. Да, ӗҫлетпӗр, пӗрле ӗҫлетпӗр, тӑватпӑр. Анчах та ҫав укҫа-тенкӗ хӑш-пӗр чухне ҫитмест. Эпир ӗмӗре ӗмӗре-ӗмӗре пурнӑҫ лартӑр тетпӗр те, ҫавӑнпа ан пек скульптура тӑвас тесен ӑна укҫа-тенкӗ кирлӗ. Бронза шӑратма, чултан касма. Эфир вӗсенчен темиҫе ҫеккунт ҫеҫ юлчӗ. Ҫавӑнпа кала-ха тархасшӑн. Чӑвашлатас, пирӗн тӗп хуламӑра Шупашкара чӑвашлатас тесе халь мӗн ӗҫлетӗр? Шӑп ҫав енӗпе. Питӗ шухӑшсем нумай ҫав чӑваш Шупашкар символӗ пирки. Унтан чӑвашпа вырӑс хушшинчи пӗрлешӳ пирки ҫавӑн пек мане шухӑш пур тӑвасси. Питӗ аван, хӑвах каларӑн. Шухӑшӗ пулсассӑн вӑл пурнӑҫланатех. Ҫапла пултӑр та телеграфҫӑсен сӗнӗвӗсем те кирлӗ ҫӗре ҫиттӗрччӗҫ. Ҫапла пултӑрччӗ, илемлӗ кун сунатпӑр сире, хисеплӗ телеграфҫӑсем, ан чирлӗр, упрӑр хӑвӑра. Тавах сире. Сывӑ пулӑр.